Kui pangakontot ähvardab täissaamine ning laual paiknev monitor meenutab pigem lukuauku, millise peaks valima? Arvutimaailma laborisse jõudis ägeda vormiteguriga Samsungi 49-tolline hüperlai mänguriekraan, mis korraga kaadrisse ei mahu, ning üsna traditsiooniline Philipsi 32-tolline ekraan. Mõlema monitori horisontaalresolutsioon on 4000 pikslit, mis Philipsi puhul tähendab 4K-d. Ühtepidi Samsung on samuti 4K, teisalt aga tavaline HD. Nimelt oleneb vaatenurgast Samsa nõgus või kumermonitor on tegelikult lihtsalt 2 Full HD ekraani, mis kokku kleebitud. Numbrid on toredad, aga ei räägi täit lugu. Esimene mure Samsungiga on suunitlus mänguritele. Meil kahjuks seda harjumust pole. Õnneks meie professionaalsel pakiruumi testijal on see pisik sees ning esimesena jõuabki see aparaat tema lauale. Ideena lameda maa teooriat kukutav Samsungi monitor on mängimiseks kihvt. Nimelt peaks just see monitor andma tunde, et oled mängus sees. Väga lai vaatenurk, mida rõhutab nõgus tegumood ja nii edasi. Mida aga Pagassi maestro ütles? Wow-faktor on kõva. Kahjuks autosõidumängule suurus ja kumerus midagi juurde ei andnud. Kosmosesimulatsioonide puhul oli kogemus natukene parem ning GTA maailm avardus märkimisväärselt. Aga paljudes mängudes kropitakse lihtsalt pea või jalad. Enamus mänge lihtsalt pole sellise kõrguse ja laiuse suhte jaoks optimeeritud. Hetkel tundub, et mängimiseks on klassikalised lahendused veidi mõistlikumad ning oluliselt odavamad. Vaatame Samsungile otsa kui tööriistale. Täpselt nagu valdav enamus inimesi oleme ka meie harjunud töötama 2 monitoriga. Vahet pole, kas tegemist info otsimise, meilimise, õppimise või mõne meediumi töötlemisega, 2 monitori on ikka 2 monitori. Samsa on teoorias rusikas silmaauku, just kui kokku liimitud monitorid, aga ilma tumeda randita ristumiskohal. Teoorias. Praktikas on enamus tarkvara kasutamine 2 monitori peal endiselt mugavam. Nii et hetkel jääb meie toimetus pigem 2 korralikule monitorile truuks. Philips aga on hoopis teistsugune loo. Peale vaadates on tegemist millegi väga igavaga. Tegemist on Samsungi kumerikust umbes 3 korda odavama lahendusega ning meie toimetus on veendunud, et 2 sellist monitori laual on hoopis parem lahendus kui 1 laiuse hulluse käes vaevlev ekraan. Ülejääva raha investeeriks korralikku möllu või mälukaartidesse, NT-filtritesse või mõne montaažimasina uuendamisse. Nii et näpud püsti, kõik Philipsi 4K monitore ostma. Ka siin on väike konflikt. Windowsi kasutades avastas produtsent, et 4K resolutsioon 32-tollise ekraani puhul muudab paljud tekstid loetamatuks ning ikoonile pihta saamine meenutab pigem täpsuslaskmist kui asjalikku töö tegemist. Lahendus on pilti suurendada näiteks 125% peale, mis naljakal kombel muudab paljudel programmidel teksti uduseks. Loogika ütleb, et sellises suuruses ekraan võiks pigem olla 2,7K, aga tänu olematule hinnavahele kaldume siiski 4K suunda ning viime läbi mõne ohvritalituse, et programmid saaksid kiiresti suurendussüsteemi korda. Mis puudutab hüperlaia Samsungit, see on klassikaline Q because we can seade. See on kõige laiem, kumeram, tõsise wow-efektiga seade, mis on võrdlemisi kasutu. Resolutsioon pole see, mis olla võiks ning laiuse kõrguse suhe karjub, et monitori venitataks kõrgemaks. Kihvt kogemus, aga saame seda tõesti vaid soovitada, kui soovid tõsist wow-faktorit. Hinnad leiad hinnavaatlusest, toeta meid subscribe'ile vajutamisega ning kui sulle meeldib, viska meile vahelduses ka näpp üles. Tarbi targalt. Aitäh!